popular that guy. You say Papa J holy water no get NAFDAC. Yet you go dey give am to Hausa people to dey drink. My brother. Good morning, good afternoon, good evening. Good whenever you are watching me from. I am your sister, your friend, your girl. Self love. You guys will allow me to talk on this matter. Let me say my mind about Papa J, Pastor Jeremiah Omoto Fufeyin of Warri. Na him very black that guy dey get problem with, because Prophet Jeremiah bring the holy water and different different things come out. Say he wan dey sell am take dey heal people. I no know the one wey be very black that man. Very black that man. You too see pastors finish o. Wetin you dey do pastors? Fear no go let you try am to Muslim. They go use you do suya shop. You no be say shoot bird, mama fly. Pastor Jeremiah na your mate. You know how many people Prophet Jeremiah don change their life? Wey e be say you go carry business, you begin dey spoil am. You wey dey talk for social media, na everything wey you dey talk put na be truth. Sometimes you dey lie, people go still say na true, na true. No come because say Nigeria don dey side you now. You wan begin dey bring down all the business of almost the rich rich men wey dey dey Nigeria, my brother. You wan crumble their business. You go Daddy Freeze. You go Cubana, Obi Cubana. Now na Prophet Jeremiah. Why you, the problem wey me get with you be say, why you go dey give the water to people to drink? Wey you know say you no trust the water. Wey you know say the water dey, e dey whatever as you talk am. Na so the thing dey poisonous. Na so the thing no get NAFDAC number. Then you go dey give poor people make dem drink am. Why you no use yourself take test am? Why you no use yourself take test am? Make you drink that water. Make you carry one woman lie down for bed. Make you do vagaram. Make you see that the woman go born twins for you. Na that kind thing I be dey expect from somebody like you, wey dey tell everybody say you too get sense. You suppose buy the miracle water to born twins. Then carry woman lie down. Very black that guy. Use am to do vagaram. Make we see the results after 9 months. Either the holy water really dey work. Go and get your twins really dey work. Why you go dey give the water to people to drink when you know say NAFDAC never approve am? What if anything now happen to these people now when you give the water drink? They come kpai. Who you go say kpai them? You too see poor people finish, eh? And you too, you dey poor, you never too rich like that. You come from very poor home, very that black guy. Why you go dey use people like that take dey test that water? Wey you know say NAFDAC never approve am. Now Prophet Jeremiah dey draw you dey go court for deformation of character. Yes, you deserve am. That is deformation of character. Leave people alone, my brother. You are doing your own. People are praising you. People are saying you are the best in the whole wide world. No overdo am, eh? No overdo am, because Nigeria pastors, they no be your mate. Fear no go let you try Alfa of mosque like that. I dare you, make you go here, make you go try Alfa of mosque. Try Muslim like that. Very that black guy. I dare you, make you go try Muslim. This just my take. I don't like what I eat. Too much of everything is bad. Leave Papa J alone. Papa J have changed many people's life. When you see the time wey Papa J dey share money, dey give people, dey heal people. When he give money to Mohbad, we no see am say you talk put. When he dey give money to people, we no see am say you talk put. He bring the thing come out, make he use am take heal people. You begin dey put asunder. He who God has blessed, let no man put asunder, my brother. Stop it right there. Leave pastors alone from your business. That is just my take. If e vex you, my brother, go up transformer. I know many people will not like this video, but I know the angle I'm speaking out from. Fear no let very black that guy try am to Muslim. Fear no go let am. Fear no go let am, because na North him for grow. He understand how these people take dey do something. Because Christian are very quiet. It is well, guys. Share this video for me. God bless you. Pastor Jeremiah Omoto Fufeyin, we love you, sir. We love you.